there. God go punish your papa. You were not informed. You never see anything. Who is this man in the first place? Jesus! What am I going to do? Hey! Wetin dey worry you now? Eh? Small matter wey fit settle, now you go dey break bottle. See, Matthew, I don come for you. Make I tell you, your wife get the mind. Call me for phone. You dey make me for wetin? For wetin? Na because of you, this nonsense girl wey mama no train well dey come here come dey talk nonsense. Abi you dey mad? You dey craze? Something dey worry for head. Na me dey talk talk like that. Don do. Eh? Don do. Settle, don do. Abi no be you hold am there, no be your own I wan talk. Na the ashawo your mama do remain, na im dey worry you so. Stop it! Wetin be that? Jesu, unwe asakpo. Stop the rush am na. Ah, who you come for prison dey suffer? Eh? 6 months na I spend for Oko prison. For wetin I no know one, no two about. People dey suffer o. Innocent people dey suffer for this country. Ah, na why? You fit still repair motor so? Ah ah, na psychiatric I go. I no lost memory. You see this my work, na follow come e be to me. That's why I no dey use computer dey repair motor. Na my instinct na I dey use. As I stay for Oko for 6 months, e even upgrade my system. God bless you. I dey come, I buy water come for you. You are good Samaritan. You don mention. Better man. Hey, Anjali! Baby girl. I miss you. You finally come outside. Who dey talk? See me now. Check me out. Ah, ah. That's my baby. You know say even Daniel wey dem put for lions den, na God na pick am out. Yeah, ah, ah. He shut up all the lions. He super glue their mouth. Na he root Daniel out of it. What about Meshach, Shadrach, and Abednego? They throw them for fire. Yes. God quench the fire. He make sure say the fire turn to all those snow. Yes. Wey be say dey cold. Na he root them come out. Fire no burn them. Me, Gboweyo, they throw me inside Oko for 6 months. I fall out. So the devil give me title. They dey call me ex-convict. That's my baby. Yeah, yeah. Yes. Yeah. Our baby. Team sir, I dey hungry. I only fall out now. I never even work the work again. Eh, you be my queen. A queen cannot be hungry in the presence of a king. So make I go find food for you, sure. Okay, I dey come. No find trouble. No, I dey here. Angela, baby. Baby. Who are you? And where is Gboweyo? You dey mad? Jesus! You come here dey ask me two questions. You wan stress me? Jesu. Where's Gboweyo? You dey whine? This one o. You even come, you no even greet. You no greet. You dey ask me question. Are you mad? Angela, Hello, boy. I don come o. Come where? Eh? Who be this man wey blind one eye? The other one even dey red. Oga, well done, sir. Na me be Gboweyo. I be ex-convict. And by the power vested in me, I be her boyfriend. I no tell you. Say na man dey give am mind. Ex-convicts, criminal. Na dey give am mind. They are criminals. Yes! Two of you are coming with me to the barracks. Angela, for this one, you go alone. Stop still! Oga, which barracks we dey go? It's your fault.